Aubrey Lumanlan David, 24 years old, taga 2934, Santa Lucia, Purok 2, City of San Fernando, Pampanga, kakasaliya kang Mary Ann Salazar Silvestre, 23 years old, taga 371, Maharlika Street, Barangay del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, kakasala king Santo Cristo del Perdon y Caridad Parish, Villa Julita Subdivision, Barangay Sagin, City of San Fernando, Pampanga, king daratang a December 28. Franz Mangalino Baile, 32 years old, taga 758 Gomez Street, Paralaya, Candaba, Pampanga. Kakasal kang Pauline Amameda Yap, 29 years old, taga 397 Vicencio Cuyugan Road, Barangay del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga, king daratang a December 28. Nanuman pong sumbagala abali yu kareting kakasal, ibabali yu namo po kang among Paul o king opisina ng kakatamong parokya. Salamat po. Maya pabak po kay kayungan, dakal pong salamat kening pamanagon yu kening kakatamong kapag masusyan. At yuta na po king kapat ng Domingo ning Adbento at king tawli ng aldo ning kakatamong simbambengi. Kambeda rin kakatamong panalangin, iabetala po ing kapasalamatan da di Dario and Winnie Manalastas and family. Rudy and Baby Manalastas and family. Jeffrey and Myrene Doloiras and family. Mayor Vilma Kaluwag and family, Wilma Kalilong Alforja, Wilmer and Chona Kalilong, Windel Manghinang, Mr. and Mrs. Monica Kalilong and family, Diosdado and Josefina Guevara and family, Marie Chris Mandap and family, Lawrence and Cherry Puno, Jaime and Joy Carrion and family, Ricardo and Edna Canlas and family, Tony and Rose Manalastas and family, Andrian and Daniela Pasion and family, Jerwin and Danica Maniago and family,
Alejandra Pinpin and family, Joseph and Annalyn Manio and family, Carmencita Padilla and family, Leila Castro, Ruperto and Angelo Flores and family, June and Michael Guerrero, Reynante Pilapil and family. Para po kaning magmasusi ka rin karelang kebaitan, lalong-lalo na di Tarsila Javier, Angel Camille Asio, Noel Sanchez at Noemi Tayag. Para po ka rin kapag nasanda, di Manny and Aricel Nagit and family, Ernesto and Neneong, Jamil and Manyo, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family. Para king lubos ng kapaldanan di Dolores Velasco, Garen Madrigal, Leo Asuncion, Epifania Lawe, Benigno Galang, Ferdinand Asuncion, Remedios Mangulagnan. Ipanalangin tala naman din kaya katamong kapatad na mayango na biye, lalong-lalo dari Reverend Father Aris de la Cruz, Alan Simbol, Emiliano Cunanan Jr., Jesus at Adorasyon Canlas, Mario Canlas, Magdalena Siron, Leopoldo at Remedios Macabali, Jose Virino Co, Nena Manalo, Lourdes Fernando at Perla Co, Gabriel Corazon, Maria, Antonio Co, Alexander at Annie Co, Perla, Joey Magat, Virginia Co, Magdalena Siron, Efrenia Bonifacio, Cornelio, Mamerta Bonifacio, Iluminada Nuki, Adela, Gregorio, Alfredo, Virgilio Policarpio. Para karing mayango da Bieda ring Padilla, Mamawan at Santos family, Alfredo, Rosita, Solinda at Raimundo, Rodolfo Cabrera, Vicente at Apolonia Canlas, Ricardo at Juliana Gonzalez, Dr. Robert Flores, Irineo at Epifania Santiago, Vicente Bondok, Esther Bondok, Bienvenido Bondok, Conchita Bondok, Rory Ann Tirona, Gertrudes Aguilar, Andres at Rosalina Abad, Alan Dizon, Tay Cruz, Pastor Kim Jong-hee, Aspen Laos, Emerenciano Gonzalez, Beth Aguilar, para king anibersaryo na rin kamatayan ni Ruben Guevara at Nicolas Geroy, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Tala katapot makyabe king dalit na pamuklat.
Kaniting misa, yabeta mo naman, karing kaya katamang panalangin, ing makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da at kayadwanan, ding sablang sasaw pat magmasabal, king kaya katamang parokya, lalong-lalo na ding sinawp, king kaya katamang milabasan na Paris Christmas gift giving. Ang timuri ni panalangin tamo, ing kapasalamatan at kayadwanan ng Monsenyor Zenobio Sani Lumanog, ing mumuna tamong kura paroko, king Aldo ng Kebaitan. Mitipon tamo, king lagyunan ng igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, manatiling parati kay kayo. At keka ang timurin. Kaniting kasyam ng Aldo ng kakatamong pamagsimbambengi, pagmasusyan tayo, ing kapat ng Domingo, ning panauning Adbiento. King katahimikan, ganakantala ampon, si siyan din kaya katamong kasalanan. Manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Gino, bata mong maging karapat dapat pagbasusi, karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngayon biyag na nagnaniing kapanisyan. Magkumpisal ko, king Diyos ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghelang pong santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, king Diyos aginutam. Ing Diyos ang mayupayang tutu, pakaluluwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo king igpa, ban maging makasadya tamong salubong, king panyatang ning keyang anak. O kakatas-katasan a Diyos at ginuring sabla, atin kang makapagmulalang lugod, karing mga lati at mapakumbaba, alubos manalig keka. Pinili may Maria, ing mahinhin a Birhen ning Nazaret, ban maging indu ning anak mong Yesus. Kapamilatan ning kekang banal na Espiritu, dinan mo keng kamalayan, king kalukan ding puso mi. Ban keta kalupa ng Maria, pibuklatla para keka at matulang tanggap, manalig at makasadyang magsilbi keka at king kekang tangka. Umeka o Gino at ipagkalub ing sarili mo kay kami. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambemo at ning banal Espiritu,
Metong muking panga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Makiramdam tapo, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king kadwa ng librong Samuel. Manok nangan ng payapa i David king palasyo na. Era ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginoo yang mimingat keya. Kanita nga ng David kang propeta Nathan. Lawan mo, manok nangan ko keting palasyong megawa king Cedro. Kabang at tune man ing kaban ning Diyos, king metong mong tolda. Nganang Nathan, daptan yu itang nanumang mayap ay isipan yu, pablasang mamantabe yakya kayo ing Ginoo. Dapot king benging ito, ngana ning Ginoo kang Nathan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabyan mo kaya, king pasabi ko ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad, king templong pitok nangan ko. Inya sabyan mo king talasuyo kong i David, king ako, ing Ginong mayupaya. Pasabi ko kaya ing anti kaniti. Kinuwara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang talapamhala ning balen kong Israel. Kayabe mo ko nuka rin ka man minta, at ikit mo ing simbut kula ring sablamong kasalang. Ngeni, gawan keng lalong maragul ing lagyo mo, kesa karing pikabalwan amani muna ning yato. Dinan keng gabon ing balen kong Israel, at karin kula papanuknangan, at alanang ligalig karela. Enala mayalipan pa, karing marawak ataw, antimo ing merapat karela, king milabas a panahon. Iligtas da ka, karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak at alapagmana, king trono mo. Manatiliya ing kekang pamilya, at ing kekang trono, king kapilan paman. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Idalit ko kapilanman, ing kayapan ning Ginoo. Idalit ko kapilanman, ing kaya pa ning Ginoo. Parati kong idalit, o Ginoo, ing lugod mong ekukupas. Ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupa ning banwa. Idalit ko kapilanman, ing kaya pa ning Ginoo. Nganang sinabi, atin kasunduan agewa ko king kanakong pinili. Pengako ko kang David aalipan ko, king ingkeyang lahi kakuyang papanatilyan ari kapilanman, at ingkeyang kayarian eya miwakasan. Idalit ko kapilanman, ing kaya pa ning Ginoo. Kanako sabyana, ika ing ipa ko at Diyos ko, ika ing talapamingwa ko. Parati keng tuparan ing pangako ko keya, at ing kasunduan mi manatiliya. Idalit ko kapilanman, ing kaya pa ning Ginoo. Pamamasa, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Purian tayo ing Diyos ating upayang munye, king sikanan a kailangan yu, ban kong pakabibye, king kaya kayong kasaipantayanan. Agpang king mayap a balita ay pinaral mi, ing ibanghelyo tungkol kang Hesukristo, at agpang king pangapakilala na ning katatuan amilihim king malambat a panahon amilabas. Ngeni, ing katatuan na ita, may bulalag na king masala, king pamamilatan, dading kasulatan ding propeta, at king kautosan na ning Diyos alang angga.
Mi pabalo ka ring sablang bansa, banding sabla, maniwalala at maminto. Yamu kabud ing tunay kabyasnan ami kabalo king sabla. Paligayan ye kapamilatan ng Heso Kristo, ang gana king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Alipa na ako ning Ginoo, marapat sa kanako, antimo ing sinabi mo. Kalukuran kong kapatad, Ginoo manatiliya ke kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang kanam na ng bulan, Elizabeth, tinubod na ning Diyos ing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen na ning Galileo. At inyang balita para king metong ababaying makapangakong kasal, king metong alalaking milagyuan Jose, ay bat king lahi ng aring David. Maria ing lagyuna ning babay, di natangyakeya ing anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka, ing Ginoo at tsukeka, at pepanwana na kang emunano. Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uli na niting ama nung sinabi na ning anghel, at isip-isipa na nung nano ing kabaldugan na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, kami tatakutan, uling meging malam yalubkeka ing Diyos. Milamnan ka at ibayit me ing metong ay anak alalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangalya at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan a Diyos. Gawa na ngari ning Ginong Diyos antimoy David a pipumpunana. Iyo ing maging ari daring lahi ng Jacob king sablang panahon at ing kayaryana eya mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari ti kabang ako, dalaga ko, pekibat na ning anghel. Datang yakeka ing banal espiritu, at ing upaya ning Diyos, lilungan na ka. Ulin niti, mayaw siyang anak ning Diyos, ing banal amibait keka. Lawen may Elizabeth akamaganak mo, sasabihan daring tao, king ene mga anak. Dapot ngeni, kanam na, ang giyamang matwane. Uling alang bage, ena, apapalyarian ning Diyos. Alipa na ako ning Ginoo, nga ng Maria, marapat sa kanako, antimo, ing sinabi mo. At likwane ning anghel.
ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Nung deng talasawa kay katamu, atin lang love story, kami pong pari, magpari, madre, religious brothers, atin kaming ausandang vocation story. Nung ating kayong kwento ning kay kong pamikalugod, kami man, ating kaming kwento ning kay kaming love affair, King Diyos at King Santa Iglesia. Ingaus tamo kanita, vocation story. At balang babalikan tala deting kwento, ingke kayong love story, at dingke kaming vocation stories, maging malino kay katamo, nung makananong megumpisa, ingke katamong tengwanan, anting talasawa, pari, madre, o nanumang kabilyan mo, King Bie. At nung ikabataya pa yung kwento, akit tala naman ding ups and downs, ding twists and turns, ding lungkot at tula, ding tagumpe at kabiguan, dake ning kwento tamo. Kaluguran kong kapatad, ing kwento ning pamipabalo, king pangabait ning talapagligtas kang Maria, o ingawsan tamong The Annunciation Story, ing kwento ning bukasyon ng Maria, anting indu ning talapagligtas, anting indu ning anak na ning Diyos. Kaniting kwento, akit tamo, nung nuka rin, ing Anghel Gabriel, pigsaryane i Maria, at atinyang dadalan amayap a balita kang Maria. Inya pinuge na Maria nga na, mipno ka king grasya, ing ginu at tsukeka, meging malam yalub keka, ing Diyos, pepanwanan ka, uling ika ing pinili ng maging indu ning talapagligtas. Misdan niya i Maria, at ena lubos aintindyan, ing belita na kaya ning anghel, mi pakirutya. Uling siguro, ikit na ing kayang letyan. Ikit na eyak karapat dapat. Uling metong yamong maluka at simpleng babay. Tawya pang baryo, tawya Nazareth. At kaybat, ing maging induna ning talapagligtas. E naintindihan Maria, ing tinggap ng mayap a balita. At mekad, dakalya naman kutang, alinlangan, takot, kabod dimdam na ingawos ng Diyos. Inya, may guluya isip nga ng San Lucas, melingas nga siya. At uling melingas nga siya, may ngutang iya. Makananong mapalyari iti, samantalang ako, dalaga ko. At kaybat, sibuka ng melinawan ning anghel, nung nano ing plano na ning Diyos para kaya. Ibait na kanu ing metong atalapagligtas. Anak ng David, at banalya kanu ing anak amibait kaya. At uling, siguro agad akong binsi ning anghel, at dakalya pa pamag-alinlangan, diri naneng metong atanda. Nino yung tanda, ing pisa ng Elizabeth. Batuane, baugya pa, dapot milam na niya. Uling, alang imposible king Diyos. Ing sabla, apapalyariana ning Diyos. Kaya rin na nita, bistaman, lubos malino kang Maria ing ega na gana. At nabalo, nung nano ing malyari kaya rin ang tengwanan ing anghel,
king mipnong tepangan at pamagtiwala king Diyos, binyeneng Maria, ing kayang mayumong tangu. Nga na, alipa na ako ning Ginoo, malyari sa kanako, ing sinabi mo. At kanita ni Epamu, likwan ning anghel. Inawos ne at pinili ne ning Diyos i Maria, ban maging indu ning talapangabos, ban maging indu ning anak na ning Diyos. Inawos ne, ban maging indu, ban maging ima. Ang giyang ing pangaima pala, ang giyang ing pangaindu, ing pangainda, metong iyang bokasyon. King karelang relihiyon, Judaismo, ampon kultura, emo pala yung pangapari, emo yung pangaari, emo yung pangapropeta, ing kayausan, ban makapagsilbi ka king Diyos at king kayang balayan. Ang yang ing pangainda, ing pangayma, metong yang marangal at banal a bokasyon. Motherhood is a dignified and a holy vocation. Paralan niya naman pala ing pangayma, ban apagsilbian me nga pong Ginoo, kapamilatana ning pamagsilbi mo, karingke kang anak. Uli na nito, ing pangayma, metong yang paralan ning pamagtaya king biye. Totoo naman ito. Wari po atang mabuktot kangara kalakbangan kamatayan. Ing pamagkalubye, king metong ay anak, metong yang kayausan. Ing pamanyese biye, ing pamipasulong king biye, metong yang marangal at banal a bokasyon. Nung makanyan, nung pitutuliran, di kasi ing pangatata, metong yan namang bokasyon. Huling, ing pamidake king biye, ing pamanyese king biye, ing pamanyuporta, bang kanita, masensuya iting biye, metong namang marangal at banal a kayausan. Ing tutunan niyan, atin tamong ang bukasyon. Aliwa mo kaming pari, aliwa mo deng madre, ilang ating bukasyon. Ing balang metong kekatamo, atin yang bukod tanging kayausan king biye. Potang magkalubtamo, biye karing aliwa. Potang sisesentamo, ing biye ding aliwa. Potang makayang bagtamo, king panyulong, ning biye ding aliwa. Gagampanan tayo, ing metong akayausan. Gagampanan tayo, ing metong amisyon. Inya, king matulid asabi, balang propesyon. Teacher ka, doktor ka, nurse ka, abogado ka, karpintero ka, driver ka, nanuman ing gagawan mo king biye. Potang gagawan mo ini, anting paralan ning pamagsilbi karing aliwa, makibat ka at gagampanan me ingke kang kayausan king biye. Potang migit king kapanintunan, ing laweta mo king kaya katang gagawan. Potang migit king sweldo, king panakitan, ing tagalta mo king kaya katamong gagawan. Gagampanan me ing metong abokasyon. Gagampanan me ing metong akasuyuan. Aga nakakepoy tang kana akong magmasahi, June. Madalas kayong kukwento kaya kayo. Wari, misa na ako tan kay June. June po bulagya. At ingobra na magmasahi. Misan kitnan kay nga ako, June, nung sakaling manakit kang pasibayo at manakit paralan, ban manakit kang pasibayo, bisa ka pang manakit pasibayo? Banti mano peki, ba't na? Ay, Father nga na, alina ako po.
Kontento na ako kaya ka na akong pangabulag, masaya na ako. Aba nga akong makanyan kaya, kareng hanggang bulag, ika nga bisang manakit, pasibayo. Bakit nga akong makanyan kaya? Baloy po na ang pekibat na. Father naman, balo mo. Kapit na kareng ka na akong customer. Kapit na kareng mamasayan ko, babay. At potang mamasayang pula talagang lubaslaw, limbalo da. Kuwakakit. Ngayon, nung manakit kong pasibayo, di mapit na lareng pupunta lang kong mamasayan. Di mapit na yung ka na akong panakitan. Makalunos naman deng pakanan ko. Makalunos naman deng ka na akong papagaral. Masaya na ako po keng ka na akong pangabulag. Uling, kapamilataning pamagmasahi at bulag ko, manakitang kong dakal, alang-alang karing pamilya ko. Bulag iya pero kalalam na akakit. Akakit ing sarili na, ing akakit na, deng aliwa. Bokasyon ita. Marangal akayausan. Banal adapat ita. At kaybat nga na pamakanyan, manakit ko po kasing tulak yung gagawan ko. Masaya ko. Halimbawa mo po tang apapatudtud na kayo. May kapag-relax kayo. Kontento na ako kanita. Potang manakit tamong malala masaya. Malala makabaldugan. Manatiling tula. King katamong gagawan. Dirikilan tayo. Gagampanan tayo. Ing metong amisyon. Amegumpisa. King metong aawos o bokasyon. Kaluguran kong kapatad, daratang muna man king biyeta mo na maging komplikado ing kaya katang pamakibat king awos. Dakalahamon, pagsubok, neng kay maguguluta mo, malilingas-ngas, mangutang, magduda, at neng kay bisata ng sumuko. Potang daratang lareting penandit, balikan tayo ing kwento. Karentala asawa, ning kaya kayong love story. Balikan tayo ing kwento, ning kaya katamong pangayawos. At potang babalikan tayo iting kwento, sana milablab pa si bayo ing puso tamo, ing kaya katamong kayawusan. At kayabe ng Maria, sabihan tamo, alipa na ako ning Ginoo, marapat sa ka na ako, antimo ing sinabi mo. Talakad tapo. Abe-yabe tamong ining ipasyag, ing kaya katang kasalpantayanan, king Diyos, alang patugod, mamawos kaya katamo. Sasalpantaya ko. King Diyos, ipang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Yesu-Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pagagliging upayaning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Virhen, linas sa lalim ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman, keti, ban mukum ka ring mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakting santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubidang mering mete, at king be ananangga. Amen. Kapatad, ibuklat tala rin kay katang puso, king Ginong Yesus. Banmyeya at manatiling kayabe tamo. Nga tamong sumabi, Gino, mamaleka kay kami. Ulitan tayo po. Gino, mamaleka kaya kami. Gino, mamaleka king kaya kang iglesia, bang maging makabuklat ya kaya ka, karing kalulu, at ding magdulap kaya ka, akit da kaya ing kaya kang kapatawaran. Biye katutuan ang pong tula, ipanalangin mi kaya ka o Gino. Gino, mamaleka kay kami. Gino, mamaleka ka ring pari at relihiyoso,
Bang mi bebela agpang kingamanong misan pisyag da keka, at sumuyo lang mit mong kapakumbaban king balayan apikatiwala mo karela, ipanalangin mi keka o Gino. Ginoo, mamaleka kay kami. Gino, mamaleka king kaya kaming yato, banding miyayaliwang lahi at kultura, miyabe-abe lang magdulap kapayapan at pasulong king katuliran at lugod. Panalangin mi keka o Gino. Ginoo, mamaleka kay kami. Gino, mamaleka ka ring pamilyami, pisan metungan mula king katapatan at kamulob, ang tabayanan mo ring pengaring paragol ka ring anak da. Panalangin mi keka o Gino. Ginoo, mamaleka kay kami. Gino, mamaleka ka ring komunidad mi, anong numiya matulang tatanggapan, ing balang mangailangan, mit mong tulang susuywan, ing metong at metong, ipanalangin mi keka o Gino. Ginoo, mamaleka kay kami. King katahimikan mi papanalangin tamo para karing kay katamong sariling kapagdasan. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaidwanan ding sablang sasaw at magmasabal king kay katamong parokya, lalong-lalo na ding sinaw king kay katamong milabasan na Paris Christmas gift giving. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan di Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Jeffrey at Mayrin Doloiras, Mayora Vilma Kaluwag, Wilma Kalilong Alforja, Wilmer at Chona Kalilong, Windel Maghinang, ding miyasawang Monica Kalilong, Diosdado at Josefina Guevara, Marie Chris Mandap, Lawrence at Cherry Puno, Jaime at Joy Carayon, Ricardo at Edna Canlas, Tony at Rose Manalastas, Andrian at Daniela Pasyon, Jerwin at Danica Maniago, Alejandra Pinpin, Joseph at Annalyn Manyo, Carmencita Padilla, Leila Castro, Ruperto at Angela Flores, June at Michael Guerrero, Reynante Pilapil, kambeda ring miyembro ding karelang pamilya. Ipanalangin tala naman ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Tarsila Avier, Angel Camille Asio, Noel Sanchez, Noemi Tayag, at Monsenyor Zenobio Sani Lumanog. Panalangin tamo naman ng kapasalamatan ding kapadatang magmasusi king anibersaryo ng karelang kasal ding miyasawang Ernesto Senior at Francisca Gintu. Ipanalangin tamo ing makapasubalid ang kaedwanan di Manny at Aricel Nagit, ading karelang pamilya, Ernesto at Nene Ong, Jamil Ann Manyo, Arlene Mercado, Arnold Mendoza at ingkayang pamilya. Pagkalubano sanang lubos a kapaldanan ng Ginu, di hanggang kapatagtang masakit, lalong-lalo na di Dolores Velasco, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Leo Asuncion, Epipania Lauk, Benigno Galang, Ferdinand Asuncion, Remedios Mangulabnan, at Aurora Bautista. Ipagkalub na sana ng Diyos, ing kapag nasanang Randy Bautista ating kayang pamilya. Yulino sana king kairianang maligaya, di hanggang kapatagtamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari, Reverend Father Aris de la Cruz, Alan Simbul, Emiliano Cunanan Jr., Jesus at Adoracion Canlas, Mario Canlas, Magdalena Siron, Leopoldo at Remedios Macabali, Jose at Virginia Co, Nena Manalo, Lourdes at Fernando at Perla Co, Gabriel at Corazon, Maria Antonio Co, Alexander Ani Co, Perla, Joey, Virginia Co, Eprinia Bonifacio, Cornelio Mamerta Iluminada, Adela Gregorio Alfredo, Virgilio Policarpio, para karing miyang biyadang miyembro ding pamilyang Padilla, Mamawan at Santos, Alfredo, Rosita, Solinda Raimundo, Rodolfo Cabrera, Vicente at Apolonia Canlas, Ricardo at Juliana Gonzales, Dr. Robert Flores, Irineo Epipania Santiago, Vicente Bondoc, Esther Bondoc, Bienvenido Bondoc, Conchita Bondoc, Rory Ann Tirona,
Gertrudes Aguilar, Andres at Rosalina Abad, Alan Dizon, Day Cruz, Pastor Kim Jong-hee, Aspen Laus, Emerenciano Gonzales, Beth Aguilar, at Dingmaldang Kaladuo, ipanalangin talangan, King Ginoo. Ginoo, mamaleka kaya kami. Panalangin ta muna man ing alangagang kapainawan para king kaladwa ng Ruben Gibara, ampo ni Nicolas Geroy. O Ginoo, mayap ing kayabera ka, ban mika kamalayan kaming mamaleka, busalmi. Kalupa ng Maria, era ka sana isinop para mo karing kekeng sarili, nune yatad da ka karing aliwa. Ban akilala da kat aluguran ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Talakata. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong dawon, matampang matanggap para paning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tagapanya sana ning Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manan na sanang ingupaya ning Espiritu, pepagbanal kang Maria, ingindu ning kekang anak,
Papagbanalano reting ain abibilimi, babo niting altar. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At keka antimurin. yat nayo ring pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matulit. Ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang mekisaut kaya kami anting tao, ti parana itang binalak mo kanita pang minuna, at piklat ne para kaya kaming dalan, painturo king kaligtasan. Inyang eni, paninayan miya itang aldo, potang i Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kaya kami yasana itang kaligtasan na pengakuna, ang eni paninayan mi, king mipnung kasalpantayanan. Uli nito, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe kami, king alangtuk ng dang pamamaya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampumi, babanalan mo saan nareting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyaning kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay at para karing sablang tao, bangketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mayo pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, dening ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang, may ngayang na biye, tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing birhen na hinduning Diyos, kayabe ng San Jose, kaya bering apostol at ting sablang santo, at inupad king malmong kapurian, king kekabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keyo, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Abeyabe tamong ining pasaw kingig pa, bangka nito, agam panantamu, king mitmong katapatan, ing pamakibat, king kaya katamong awos.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa pabalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka ang timurin. At ngayon masayata ang idake king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayo. Kapayapan po. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yato. Mapalad la ring mayawos makisulo, king apuna ng kordero. Gino, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mo niya yung amano mo, at kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen.
Talakad ta po. Manalangin tamo. Oig paming malugod, kaniting sakramento, tatanggapan miya ing pangako ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskong pangabait, pasulungan mo kaya sana king kasalpantayanan at lugod, ban, apag masusyan mi ing panyatang ng Kristong, kaya kaming talapagligtas, aginumi, ngenit, manggaman king alang-angga. Amen. Tuklo ko po pasibayo para karing kaya katang kapabaluan o dakal pong dakal salamat kaya kayong suporta king programang bakal karing alang bakal at nga pong ginuya na pong balang mabless kaya kayong ganaka at kayapan. Makanyan mo naman po, salamat po karing hanggang sinaw at bepagal kaya katamong bilabasa na Paris Christmas gift giving. Inga pong ginu, yan ang balang mabless kaya kayong kapagalan, kaya kayong ganaka. At pota pong bengi at intamong aduang misa. Ita pong alas 8, detang sisimbang alas 8, nung malyari ka rin ko simba, at ikayo pong sisimbang 4:30 ng Gadingaldo, itang alas 10 ng bengi. At bayo po ita, den kaya katamong youth choir, detang magkanta, balang alas 6:15 na ng Domingo, ila pong magkanta, at ila pong magkaroling nga kuwari. So sana po supportan tala naman kayong karelang appeal for financial assistance din kaya katamong youth choir. At atintamo pong misa kabukasan, alas 8 na po ning abak, at detang ay makasimbang alas 8 ning abak, muling holiday of obligation niya, atin muna mo pong misa king Del Pilar, alas 9:30 na po ning abak. At atintamo pong binyag pota at bukas, atin muna mo pong binyag, karetang detalye po, makibalo kayo king opisina ning parokya. Dakal pong dakal salamat. Talakad ko ngeni para king tawuling bendisyon. Inginu manatiliya ke kayo. At keka ang timurin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingigpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal a misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos. Maya pabak po kaya ko nga.